Mae Llywodraeth Cymru wedi cydweithio ag Estyn ac ysgolion i ddatblygu'r adnodd cenedlaethol hwn. Mae'r gwaith yn pwysleisio'r angen i osod cynnydd a lles dysgwyr wrth wraidd gwaith hunanwerthuso a gwella ysgolion. Mae'n cynrychioli newid diwylliannol o ddibyniaeth ar fesuriadau atebolrwydd cul a mwy o bwyslais ar ddulliau ac yn cwestiynu gwerth creu adroddiadau helaeth ar gyfer cynulleidfaoedd allanol. Mae'r adnodd hwn wedi ddatblygu gydag ysgolion i ysgolion mwyn gwella effaith gweithgareddau Gwerthuso a Gwella ar blant a phobl ifanc. Wel, mae'r adnoddyn cenedlaethol yn mynd i hyrwyddo diwylliant o gwestiynau'n hunain. Mae'r ffaith bod y meysydd pwysig o arweinyddiaeth, dysgu ac addysgu, y cwricwlwm ac yn bennaf oll i ni lles yn gongolfeini yr hunanwerthusiad wir yn ddefnyddiol. Mae'r adnodd cenedlaethol ar gyfer gwerthuso a gwelliant yn cefnogi'r ymgyrch dros newid y diwylliant mewn addysg yng Nghymru. Mae'r diwylliant, yr egwyddorion a'r dulliau y mae'r adnodd yn ei hyrwyddo yn alunio'n dda gydag arolygu Estyn. Mae'r adnodd wedi drefnu drwy 4 thema allweddol: arweinyddiaeth, dysgu ag addysgu, cwricwlwm, lles, tegwch a chynhwysiant. Mae'r adnodd wedi drefnu'n hierarchaidd gyda 4 thema allweddol yn y canol sydd wedyn yn cael ei rhannu'n gydrannau a chwestiynau trafod y manylach. Ategir hyn drwy'r rhain ymchwilio, gan fanylion pellach, dolenni i becynnau cymorth, gwefannau ac adnoddau eraill. Mae hyn yn caniatáu i chi gyrchu lefelau uwch o fanylion yn ôl yr angen, wrth ymgymryd â'ch hun yn arfarniad. Nid oes disgwyl i chi ymateb i bob un o'r cwestiynau trafod mewn modd systematig. Nod yr adnodd yw helpu ysgolion ac unedau cyfeirio disgyblion i wneud penderfyniadau gwybodus am eu camau nesaf a chanolbwyntio ar yr hyn maent i'w wneud, yn hytrach na cheisio profi'r hyn maent yn i'w wneud. Rydym yn gweithio gydag ysgolion ledled Cymru i gasglu astudiaethau achos o arfer effeithiol, i ategu'r cwestiynau trafod, y dulliau gweithredu, a'r adnoddau rhyngweithiol a gyhoeddwyd eisoes ar dudalennau'r adnodd cenedlaethol ar hwb. Mae tudalennau'r adnodd wedi trefnu'n 3 maes allweddol. Mae'r adran PAM yn darparu trosolwg a chysylltiadau â modelau cenedlaethol eraill. Mae'r adran SIT yn darparu arweiniad ar wahanol ddulliau o hun yn arfarnu. Mae'r adran BETH yn amlinellu'r strwythur yn adnodd ac yn cynnwys y cwestiynau trafod a drefnwyd yn ôl thema a chategori. Mae'r ffaith fod Estyn a Llywodraeth Cymru wedi dod at ei gilydd i gefnogi y fframwaith a'r llwyfan hyn yn rhoi hyder i ni fel penaethiad fo hwn yn offeryn ac yn adnoddyn defnyddiol, pwrpasol a chyfredol i ni ar hyn o bryd. Bydd yr adnodd cenedlaethol hwn yn tyfu dros amser, gydag astudiaethau achos a dulliau ychwanegol o hun yn arfarnu, a bydd yn cyd-fynd â'r canllawiau gwella ysgolion sydd i ddod cyn bo hir. Gobeithio na bydd yr adnodd hwn yn profi'n ddefnyddiol wrth wella ansawdd addysg yng Nghymru.